Gue jatuh bukannya ditolongin malah difotoin, kurang ajar nih. Gue denger-dengar katanya kemarin ada yang lihat babi ngepet. Tuh, dari pendek-pendeknya mirip, jangan-jangan saudaranya dia ya. Bang, jangan, Bang. Jangan-jangan apa? Ntar bini saya marah. Bodoh amat, Bang. Mau marah. Ayo. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bangku orang nyangkut nih. Weh, bayar dulu, weh. Buang sembarangan ya. Nih, ayah kasih tahu ya, yang belum subscribe, pencet tombol subscribe-nya. Toing, sekalian loncengnya. Toing. Nah, begitu. Yang udah subscribe, jangan pencet subscribe lagi. Sekali aja ya. Ada apaan nih rame-rame? Weh, kenapa ini? Kenapa nih? Ampun. Ampun. Gue jatuh bukannya ditolongin malah difotoin, kurang ajar. Anjing. Kenapa jadi lu yang ngejar gue? Lu nyanyi sini. Lu. Sini. Deket gue. Mana? Mana? Lu tuh orang gue kecelakaan lu bukannya nolongin malah moto-motoin gue. Sekarang tuh lagi musim yang kayak begituan. Pokoknya gue nggak mau tahu, lu traktirin gue tuh di angkringan tuh. Nggak mau tahu, lu harus traktir gue. Gue mau makan enak sini, Bang. Pizza satu, Bang. Enak aja, Bang. Ini angkringan. Angkringan, Bang. Khusus. Khusus. Emang saya sundel bolong, Bang. Jadi gue mau ngomong sama lu penting nih. Gue denger-dengar katanya kemarin ada yang lihat babi ngepet. Ini maaf nih, bukannya nyinggung. Maksud lu apaan nyinggung? Nah, iya kan gue bilang babi ngepet. Ya terus lu suruh gua keliling begitu? Ya bukan begitu, maksudnya kita selidikin berdua nih. Gogah? Bukan, kita cuma nyari tahu doang, Bir, nyari tahu doang. Gue kagak nyuruh lu buat nangsa tinggalan babi ngepet. Maksudnya kita lihat aja gitu, bener apa enggak itu ada babi ngepet di kampung. Sekarang begini dah, kalau lu ngajak gua, kira-kira ada ongkosnya nggak nih? Kalau ada ongkosnya, udah. Ini gue ambil nih, Bang. Lu tadi nabrak gue. Bang, jangan, Bang. Apaan jangan? Bang, saya makan apa ntar saya dagang ini. Bang, bang, bang. Nggak tanggung jawab. Jangan, Bang. Foto-foto aja. Ayo, Bil. Bang, jangan, Bang. Jangan-jangan apa? Ntar bini saya marah. Bodoh amat, mau marah. Ayo. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bangku orang nyangkut nih. Ya, pokoknya lu harus ganti rugi. Tadi kan bayar dulu, bayar dulu tuh. Ah, kagak usah. Bayar dulu, weh. Weh, bayar dulu, weh. Bodoh dagang gue gimana dagang gue? Bodoh amat. Weh, bayar dulu. Gue udah rugi. Anjing pada minum doang kagak bayar. Gimana belanjaan ini kan? Sini udah buruan. Apaan sih lu? Tolong banget. Maksud gue tuh. Maksud gue. Oh iya tuh, Bil. Itu babi apa ya? Bukan. Bukan. Kayak kadal apa tokek gitu ya? Lu yang tenang apa gue serius? Itu babi kan, Teh? Ah, bukan. Kambing apa ya? Kucing kayaknya itu. Gue sambil makan deh, Bil. Lapar, Bil. Coba lu liatin, Bil. Woi, kira-kira lu makan lagi lu. Apa gua? Lu makan apa sih? Enak ya? Enak. Babi apa kambing itu ya? Gini. Lu liatin coba babi apa bukan itu? Mau ah, gua takut. Tahu gua diseruduk. Babi orang gede begitu kayak kambing noh. Kambing ya? Babi apa kambing tuh? Mana gua tahu. Orang gak kelihatan. Tapi baunya sama. Wah, salah lu. Nggak kelihatan gua juga mana. Lu kacamata doang tebel lu. Namanya nggak kelihatan. Kalau duit kelihatan. Udah sekarang lu kesana aja deh, mending daripada buktiin. Ah, gua mau pulang aja ah. Lu dulu sana. Lu jangan begitu, Kobil. Gua nggak mau ah, dulu aja. Ah. Ya, tinggal aja. Babi apa bukan tuh ya? Kayak babi, kayak bukan, tapi mirip si Kubil. Dari bentuk tubuhnya, tinggi-tingginya sama. Oh, jangan-jangan bener bukan babi ngepet ini. Gimana ya? Atau gini aja, kalau memang besok ada yang kehilangan duit, berarti emang babi ngepet. Gitu aja. Oke, mau makan lagi. Lu udah lama nunggu ya? Iya, lu lama banget. Iya, lu lama banget dari mana aja? Aduh, pantat gua. Aduh. Hah? Buset. Loh, Pak. Siapa nih kurang ajar ya? Orang lagi nguap dilempar sama pisang. Aduh, kurang ajar bener nih siapa ya? Masih demit lempar pisang. Tapi lumayan juga sih masih ada pisangnya. Gue belum sarapan. Lumayan juga nih. Kalau gini tiap hari, dilempar aja tiap hari, kenyang gue. Buset dah, orang ya ngopi buang puntung sembarangan. Asbak ada ini, tinggal buang di asbak aja susahnya minta ampun. Aduh, orang ya kalau dibilangin, apaan tuh? Duit ini. Buang sembarangan ya. Kalau mau buang di tempat sampah, jangan di sini. Kalau mau buang sini di tempat sampah. Oh. Buang sembarangan, otak agak dipakai kali ya. Lu mundur, terus mundur, terus mundur, terus mundur, terus mundur, terus mundur, terus. Habis lagi roti. Tapi udah. Plastik, masukin plastik tuh. Sayang kagak habis roti bakar, dibakarin, bakarin. Ayo ini. Tangan semua. Terus plastik. Itu ada orang gila tuh. Jangan diawut-awut begitu. Kalau mau ambil sekalian plastiknya ambil. Iya, bawa sono plastiknya tuh. Oh, berantakan aja lu. Kan ya ada merah ada hijau. Kayaknya duit. Coba sama nggak sama yang ini? Ini tuh. Oh, beda. Bukan ini, bukan duit. Tuh beda, bukan duit. Duit itu yang begini. Tuh. Nggak laku, nggak laku ini, nggak laku. Orang-orang pada ngasih saya duit kan, bagi kebutuhan. Cuma bahan yang laku mah duit ini. Nggak laku. Pil, mana lu? Warkop. Tumben lu, ya. Banyak duit. Kasih duit sih banyak mah enggak, cuman ada buat ngopi. Lu mana? Nyari Nyi Ronggeng dari pagi kagak pulang-pulang, tahu kemana? Ya lapar lu ya. Warkop yuk, ngopi yuk. Enggak, gua udah makan pisang tadi, ada yang ngasih. Hah? Ada yang ngasih tadi pisang. Buset, bujur juga lu pagi-pagi begini makan pisang. Iya. Udah ikut gua ngopi aja. Tar dulu Nyi, gua mau. Udah ikut aja. Awas ya. Tuh. Ngopi, gua udah ngopi, Pil. Duit nih. Ada duit nih. Ih, banyak lagi duitnya. Masa sih? Ini nih, tuh, 500.000. Ah, Bil, biarin. Bil, Lu apaan sih tarik-tarik dulu? Itu, Tar dulu lu. 1, 2, 3, 4, 500.000. Lu jangan main sembarangan ambil duit. Lah, orang gua nemu, emang ngambil. Udah tahu lu nunggu. Lu inget gak tadi malam? Ingat apaan? Ada babi ngepet kita lihat tuh. Babi ngepet, ah, bodo amat, apa urusan sama duit? Bukan, kan gue bilang semalam kalau misalkan ada duit berserak berarti babi ngepetnya bener lah. Sekarang ada duit begitu, berarti kan babi ngepet. Asli duitnya. Bukan, gue kasihan aja, takutnya lu mati, lu buat tumbal gimana lu? Ah, lu percaya gitu-gituan, bodo Bukan amat. Percaya begitu kan tadi malam. Lu lihat sendiri ada babi ngepet gitu, terus sekarang tiba-tiba lu, gue tuh takutnya lu buat tumbal doang gitu loh. Aduh, nih orang ya. Lu kan sekarang udah susah nih. Lagian zaman sekarang, lu ngapain percaya begitu-begituan? Lah, kagak, lu kan tadi malam tahu sendiri lu lihat ada babi ngepet. Iya, gitu. Gua tahu yang semalam lu bilang. Itu taunya apaan? Kambing warna hitam. No, punya Pak Haji Romli. Emang? Pakai begituan. Kalau dia duitnya pada hilang, barangkali dia udah belanjain ke mall. Malam Jumat orang pada demen bet ke mall. Heran gua. Duitnya asli lagi tuh, 100.000 semua. Itu berapa itu? 500.000 nih, buset. Udah sekarang balikin. Balikin, ah, lumayan. Lu inget nggak kata si Nyakopsa? Apaan? Uang minyak tuh katanya tuh kalau kita nemu duit. Kalau nemu duit dipakai buat uang minyak tuh disedekain. Nyakopsanya nggak ada, mumpung dia kagak ada. Ini duit mendingan gua belanjain. Gua pengen beli baju. Lu kan nggak mau. Ya udah dah. Nih, buat gua dah tuh. Lumayan juga sih 500.000 lah. Terus ngapain gue dapet kocap doang? Kan harusnya bagi dua. Bujuk dah. Gue dikadal-kadalin mulu sama si Kubil. Kubil, tunggu lo.